Dai Manu, dai che ce la fai Loser Vai Manu di nuovo Pompati Manu, massacralo Vai Manu, dai che ce la fai Eat the red Manu Eat the red Vai Bubbo, è lui Ehi, nearly Mandalo giù, mandalo giù il pagliaccio Mandalo giù Non ce la fai, questo va su YouTube Over there, over there Over there